Cov me phooj ywg sawv daws thiab cov ntxhais hluas hluas uas nej nyuam qhuav muaj ib ob tug me nyuam na, nej nyob nruab hlis nej tsis txawj caiv ncauj thiab nej tsis txawj txuag nej, nej quaj quaj tej zaum nej tej txiv tsis tu nej los nej ywj noj ub noj no es xij peem no yom. Ces thaum nej puv hli ces nej muaj muaj mob, nej mob mob plab mob qhov ub qhov no na. Ces nej tsis txawj nrhiav tshuaj ces nej saib laj kiag rau leej twg los leej twg qhia tshuaj ces leej twg yuav nyiaj ntau ntau xwb. Ces lawv hais kim kim rau nej los nej twb tsis muaj nyiaj, twb txom txom nyem es twb quaj quaj rau txoj kev txom nyem los lawv haj tseem hais nyiaj kim kim thiab na. Ces kuv hais li no rau nej os, hnub no kuv yuav muab kuv cov tshuaj qhia rau nej os. Sawv daws niam qhia qhia los ntshe nej twb kawm tsis tau thiab nej thiaj tsis muaj siv. Kuv yeej tsis paub tshuaj ntau li lawv tej os, kuv tsuas paub me me uas kuv siv hauv kuv lub khauj khua xwb yom. Kuv hais rau nej hais tias yog yus mob plab na, mob plab noj dab tsi yuam kev kuj xij, yus txiv neej kuj xij, poj niam kuj xij, ho nyob nruab hlis es noj tsis hum es yus puv hlis mob los xij, mas nws muaj cov tshuaj no los pab rau nej os. Cov tshuaj no kuv yuav muab qhia rau nej os. Ib tsob yog tsob no na, tsob no nws hu hais tias si toj no na. Kawm zoo na, txhob quaj quaj na, kawm zoo coj mus siv na. Tsob no kuv ua ze ze os, saib zoo zoo na. Tsob no noj mov mob plab na, noj tsis tau mov, tsis noj los lub kas phob ntawm no nruj nruj mob mob mus rau lub siab rau tej tav no puv tas, haus dej dab tsi los hnoos txham. Tsob no yog tsob thib ib, zoo tshaj plaws li os. Kuv tsis xav muab qhia dawb dawb rau nej, tab sis mas kuv qhia rau nej, nej quaj quaj ces muab qhia nej mas. Cov uas kawm tau los ho coj mus siv los txhob yuav nyiaj kim kim thiab os, hlub cov txom nyem na. Yog cov neeg tsis muaj mob ces lawv yeej tsis txom nyem os, cov muaj muaj mob yog cov txom nyem xwb os, nej hlub lawv os. Cov no na, kuv yuav muab qhia rau nej os. Thaum nej pom lawm mas nej yuav tsum ua zoo saib nej thiaj txawj siv os. Kuv cog tau ntau ntau rau ntawm no na, ces kuv yuav muab qhia nej os. Mob mob hauv siab, tsob puas tab kuv qhia nej rau tus no na. Tus no yog tshuaj mob siab, tus no yog pua toj, tus no yog tshuaj mob kas phob, yog tshuaj mob plab, mob yus lub kas phob na. Tus no na, tus tshuaj no yog tshuaj mob xej tees os. Tsis tas koj yuav mob xej tees koj mam noj. Koj yog neeg noj ub no mob plab ces thaum twg mob thaum twg mob. Ces nws mob ces koj nrhiav tshuaj zoo tab sis ntev mus na, mas nws yuav tsis zoo, nws yuav mus ua xej tees na, yuav mus ua koj lub xej tees yuav tawg hnyuv tawg tej mas mauj yuav tsum phais xej tees os. Thaum koj tsis tau mob uas nyuam qhuav noj ub no nyuam qhuav pib pheej mob, noj ncaj tej yam mob ces pheej mob, yuav tsum tau tus no thiab cov no, thiab tus puas tab kuv qhia nej na, coj los pos xoom ua ke. Mas yog yus cog tau ces yus muab pos xoom ua ke, de ntsuab ntsuab li no, coj ib yam ib qho ib yam ib qho, coj los txhoov mos mos li, muab tso rau hauv lub kiaj na. Mas rau hauv lub kiaj hlau os, txhob tso cov kiaj roj hmab. Rhaub dej npau npau li coj los hliv rau, muab dab tsi khwb kiag cia pom ib me ntsis, kom tsau cov tshuaj no ib chim uas nws sov so kub lug xwb. Ces yus muab rab diav coj los hais noj haus hais noj haus kom tag kiaj ntawd, phua kua haus tag nrho noj tag nrho na. Ces yus cia li noj peb tag kis ces yus zoo kiag os. Ces tus no na, koj mob plab hnyuv daig hnyuv ua pob caus, tus no yuav tsum mus kho koj txoj hnyuv ua pob caus os. Ces mus ntxuav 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 khawb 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 ces koj txoj hnyuv ntawd huv ces tej pob caus tsis muaj ces koj tsis muaj xej tees tom qab. Tus puas toj no thiab tus no, yog koj noj dab tsi mus nyob hauv koj lub plab mus phiv hauv mus daig hauv lawm, ces tus puas toj no thiab tus no, ob tug no yuav mus daws, mus muab koj lub plab ntxuav. Tus no mob mob hauv siab ces tus no mus pab qhov mob hauv siab na, uas yus daim siab tawv tawv los xij, yus lub kav phob tawv tawv los xij os. Cov no yog ib co uas coj los pos xoom ua ke, nyias yuav mus ua nyias hauj lwm rau nej lub cev ntaj ntsug na. Mas kuv qhia li no, hnub no kuv tsis xyeej hais kwv txhiaj nej mloog, kuv muab tshuaj los qhia ib zaug rau nej os. Nco ntsoov os, saib zoo zoo os, kuv muab ua ze ze rau nej os. Zoo no na, saib zoo zoo nej thiaj txawj coj mus siv na. Yog leej twg hais tias peb tsis muaj, hais rau koj xa tuaj rau peb tau os, hais kuv xa rau nej tau na. Kuv hais qhia nej hais tias cov no cog rau hauv tsev siv ib txwv. Kuv muab qhia li no rau nej os. Yuav tsum muab tus puas toj no xyaw thiab yom. Tus no, tus siv toj puas tab kuv qhia nej no, xyaw rau thiab, pos xoom ua ke na. Ho yog koj cog tau ntau lawm, de tsuag tsuag los muab txhoov mos mos li muab ziab tshav ntuj kom qhuav qhuav. Ces koj muab rab diav hais ib diav, ib hnab ob diav, ib hnab ob diav, ib hnab ntawd noj ob zaug na. Thaum qhuav lawm mas ib diav no mas, thaum nyoos no mas ntau kawg os, tab sis koj ziab qhuav lawm mas ib diav tsis ntau, me me xwb os. Kuv muab qhia li no rau nej. Tsis tas li, tsob no na, tsob no peb hu hais tias nws yog vas phais loj no yom. Cov tib neeg uas mob taub hau thiab mob plab lossis puas mob kav phob na, muab tsob no coj los noj, yog koj muaj koj mus teb txog qhov twg yuav tsum nqa ib tsob cog ib txwv raws yus qab na. Thiab tsis tas li, kuv mam muab ib tsob koj saib thiab os, nej saib thiab os. Tsob no nws hu hais tias vas phais no, ib txhia mas hu hais tias vas khoos no. Ho tsob no na, tsob no mas nws yog tus, nim no ib tsob tshuaj poj ntxoog os, tes poj ntxoog no na. Nej ntsia saib, nws tus niam mas yog tus no xwb na. Mas nws tuaj mas nws txhais tes no mas cov ntiv tes nkhaus li no mus tawm ntawm nws niam mas tseem yuav nkhaus li no mus rau hauv av mas, mas nce li no hauv rov qab tuaj mas nws mam ua ib co li no haj tseem muaj ib tug nkhaus saud tuaj mas mam nkhaus rov no nce thiab yom. Kuv muab qhia nej paub os. Tus no yog mob plab, mob plab heev heev mas noj tus no zoo kawg li na. Tsis tas koj yuav tau tus loj, yog tsis muaj tus loj los muab tus no tau. Nej yuav tsum de ib nyuag qhov tso rau hauv thoob puab yom. Nej ntsia kuv ua rau nej saib os. Nws na, nws tawm kiag ntawm nws niam na. Qhov no yog lub ntsis os, qhov nkaus nkhaus no yog lub ntsis na, tus no na. Ces cov no yog cov ntiv tes na. Seb nws tuaj qhov no mas nws nkhaus mus hauv no mas nws mam nce hauv no rov qab tuaj. Zoo nkaus li es poj ntxoog cov ntiv tes na. Nej pom poj ntxoog tes los nej puas pom? Cov laus yeej qhia yom, peb tsis pom tab sis cov laus qhia. Tus no lawv hu hais tias tshuaj poj ntxoog, tshuaj tes poj ntxoog no na. Mas kuv muab qhia nej paub, hnub no kuv qhia tsob tshuaj no rau nej os. Muab kiag peb nti los yog ob nti peb nti, tsoo tsuag tsuag pov kiag hauv qhov ncauj haus kiag dej xwb, zoo hlo li. Kuv qhia nej cov tshuaj no na, 10 leej mas nws tsis zoo yog ob leeg xwb os, yim leej mas ntxim tas. Khaws coj mus siv nawb. Kuv qhia kuv tsis yuav nyiaj os, kuv qhia nej dawb xwb os. Nej quaj quaj hais tias deb deb ua luaj li es yuav ua li cas es thiaj tau kuv tej tshuaj noj. Kuv puas kam muab qhia nej no na? Kuv kam os, kuv yeej hlub nej os, kuv tsis yog neeg muag tshuaj tab sis yog kuv cog tau lawm. Sawv daws tsis tau ces sawv daws hais quaj quaj tuaj ces kuv kuj yuav tsum xa na, tiam sis yuav me ntsis nqi xa xwb. Es hnub no kuv muab qhia li no rau nej. Cov tib neeg uas nws tso quav tsis tau a, es nws tso quav pheej poob ib nyuag thooj ib nyuag thooj me me mus tso ib zaug mas cuag lawv yug ib tug me nyuam na. Tsob niag no, Tsob no nws lub npe hu hais tias thoob huab no na. Ces nej mus khawb kiag nws tus kaus uas tseem mos mos dawb dawb ua ib daig ob daig nplooj xwb, ces nej taug kiag nws tus cag seb nws mus qhov twg, tus cag ntawd mas ib tug loj loj dawb dawb os. Nej taug kiag tus cag thiab tus kaus ntawd coj los ntxuav kiag muab rhaub. Nej muab rhaub rau nej haus ob zaug peb zaug xwb ces nej tso quav tsis tawv os, ces nej lub plab zoo lawm. Peb tsis paub tshuaj, peb paub tshuaj ces tshuaj pab pab peb kawg os. Tsob no mas tsob tes poj ntxoog mas nws daim nplooj zoo li no, qhia nej paub os, daim nplooj me me nawb. Ho tsob puas tas lub loj loj, lub vas phais loj loj yom, lub no uas kuv qhia nej no, nws daim nplooj yog daim no. Daim nplooj thaum nws nyoos mas nws dav dav li nplooj ntse os, tab sis mas nws daj na, nws qhuav na. Ua tsaug ntau os, kuv hais li no qhia nej. Ho yog mob mob nraub qaum mob mob duav tej no ces tsob no na, tsob no yog tshuaj mob laug, yog tsob ntiv os, ntiv ntsuab os, peb Hmoob hu hais tias ntiv ntsuab yom. Peb coj los ua tshuaj mob laug. Peb muab coj los ziab qhuav qhuav, peb muab xyaw nqaij qaib mas nws qab qab kawg thiab os. Es kuv muab qhia li no rau nej os cov phooj ywg sawv daws, cov niam thiab cov nyab, cov ntxhais ob peb tug. Peb laus laus lawm es peb khaws tej tshuaj nyuab nyuab, es peb muab qhia nej, nej khaws nej ho yuav siv tos ntxiv mog. Ib tiam yuav siv dhau ib tiam, ib tiam khaws dhau ib tiam. Tej no yog koj tsis khaws ces peb hlis xwb ces tu noob nrho tag nrho, qhov txhia chaw tag nrho tsis muaj li. Tiam sis yog koj khaws ib tiam kav dhau ib tiam, khaws os mog, nco ntsoov. Yog leej twg tsis muaj hais kuv tau thiab os. Kuv tsis muaj ntau, kuv muaj plaub tsob tsib tsob xwb os, tab sis mas yog nej ho tsis pom qab nrhiav los hais tau, muaj mob li kuv hais kuj hais tau thiab os. Ho yog tias puav leej tib noj qab nyob zoo los haj yam zoo yom. Ua tsaug ntau cov uas nej ho paub paub los nej txawm yuav thuam peb los nej thuam nej thiab os, kuv kuj tsis mob siab los leej twg yuav thuam kuv kuj thuam tau os, kuv tsis hais os. Yog hais tias tus txaus siab los kuj hais tau, tus tsis txaus siab los thuam tau thiab os, tsis muaj teeb meem os. Es kuv hais li no qhia nej xwb os, npaum no xwb os. Li ntawd na, nyob zoo nej sawv daws os. Xyeej thaum twg mam hais kwv txhiaj nej mloog os.